Halo Sobat Sehat, pernah nggak sih saat sedang asyik ngobrol, tiba-tiba ada yang batuk sembarangan? Batuk memang hal yang normal, karena merupakan respons alami tubuh untuk membersihkan saluran pernafasan dari debu, lendir, atau benda asing. Namun yang sering dilupakan adalah etika saat batuk. Saat seseorang batuk atau bersin, tubuh akan mengeluarkan droplet, yaitu percikan kecil yang dapat membawa ribuan hingga jutaan kuman ke udara. Kuman tersebut bisa terhirup oleh orang di sekitar, bahkan menempel pada benda seperti meja, gagang pintu, atau handphone. Jika benda tersebut disentuh orang lain, lalu tangan menyentuh wajah, kuman dapat masuk ke dalam tubuh dan menyebabkan penyakit seperti influenza, bronkitis, pneumonia, bahkan TB paru. Karena itu, penting bagi kita untuk membiasakan etika batuk yang benar. Saat sedang batuk dan berada di tempat umum, gunakan masker yang menutupi hidung dan dagu dengan baik. Jika tidak menggunakan masker, tutup mulut dan hidung dengan tisu, lalu segera buang ke tempat sampah tertutup. Jika tidak ada tisu, batuklah menggunakan siku atau lengan bagian dalam, bukan telapak tangan, agar kuman tidak mudah berpindah ke benda yang sering disentuh. Setelah batuk atau bersin, jangan lupa mencuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir, atau gunakan hand sanitizer berbasis alkohol selama 20 hingga 30 detik. Batuk atau bersin bukan hal sepele. Dengan menerapkan etika batuk yang benar, kita tidak hanya menjaga kesehatan diri sendiri, tetapi juga melindungi orang-orang di sekitar kita dan menjaga lingkungan tetap sehat serta aman bagi semua.